Guide, since inception, has been working on helping women protect their rights, be it right to life, right to livelihood, or right to development. For over a quarter of a century, Guide had been continuously campaigning on violence against women, focusing on gender-based violence. Be a part of the journey and achievements of Guide in 2020. என்னோட பேர் நிர்மலா. வழிகாட்டி பெண்கள் அமைப்பில் கடந்த 30 ஆண்டுகளாக வேலை செய்கிறேன். இது நாள் வரைக்கும் பெண்கள் முன்னேற்றத்துக்கான வேலையில் தான் ஈடுபட்டு இருந்தேன். பெண்கள் ஓரளவுக்கு முன்னேற்றம் அடைஞ்சிருக்காங்க. பிரச்சனையை வெளியில கொண்டு வர அளவுக்கு தைரியம் வந்திருக்குது. In the mid-2010s, Guide felt the need to concentrate on building the capacity of adolescent girls against gender-based violence. வளரிளம் பெண்களுக்கான அவங்களோட உரிமைக்காக போராடுவதற்கும் அவங்க நடக்கிற வன்முறைகள் தடுக்கப்படுவதற்கும் நிறைய செயல்பாடுகள் செய்து அவங்களுக்கு இருக்கிற சட்ட உரிமைகளை பற்றி அவங்க தெரிஞ்சுக்கொள்வதற்கும் தன் காலை நிற்கக்கூடிய அளவுக்கு நல்ல தைரியம் வந்து வளர்ந்துருக்கு நிறைய பெண்களுக்கு. ஆனால் இப்போ பெண்களுடைய கதைகளை கேட்பதற்கும் பெண்களை பற்றி சொல்றதுக்கும் யாருமே கூடுறது கிடையாது. அதனால தான் இந்த மாதிரி பெண்கள் இடத்துல. In 2016, we started small experiments of conducting such campaigns in some schools with the help of GFW and further expanded it in 2018, supported by Amplify Change, where we reached over 30,000 adolescent girls in schools, colleges and in villages. சமத்துவத்தை பற்றியும் பெண்கள் வன்கொடுமை எப்படிலாம் நடக்குது அதை பற்றி இதில் எப்படி பாதுகாப்பாக இருக்கணும் அதை பற்றி நான் இங்கே வந்து நிறைய கற்றுக்கிட்டேன். ஒரு மனுஷனுக்கு உயிர் வாழ்வதற்கு அடிப்படையாக இருக்கக்கூடிய நிலம், நீர், காற்று இது எல்லாமே இன்னைக்கு எப்படிங்க இருக்கு? உடலுக்கு மருந்து, உணவுக்கு விருந்து, தாளிக்க எண்ணெய், தடவ தயாராம். The entry to the educational institutions initially was through the efforts of the teachers who understood the needs. Later, the government rolled out a program permitting NGOs to run non-curriculum sessions targeting on gender-based violence. வழிகாட்டி பெண்கள் சங்கம் கடந்த சில தசாப்தங்களாக பாலியல் சமத்துவம், பெண்கள் மீதான வன்முறைக்கு எதிரான குரல்களை ஒருங்கிணைத்து பல பணிகள் செய்து வருகின்றனர். During the period, we developed a team that runs street theatre skits in public places to educate the public on gender-based violence, which was well received in small towns of Kanchipuram, Chengalpet, Thiruvannamalai and Vizhupuram districts. இப்போ மாதவிடாய் பிரச்சனை வரும்போது நம்ம உடல் ரீதியா நிறைய மாற்றங்கள் ஏற்படும். அந்த மாற்றங்கள்லாம் நம்ம ஃபர்ஸ்ட் நம்ம பெற்றோர்கிட்ட சொல்லணும், அம்மா கிட்ட சொல்லணும். அது வந்து நான் இங்க வந்து தான் கத்துக்கிட்டேன். Guide published a document named The Silent Sufferers, successfully documenting the harassments encountered by nearly 1,660 adolescent girls. It turned out to be a detailed reporting on the action taken at the ground level. கத்தி வச்சு வெட்டி போட்டுறாங்க. இது மாதிரி சம்பவங்கள் எங்க நடக்கும்னா அந்த ஸ்டேஜை தாண்டிடுறாங்க. அப்போ நீங்க அந்த மாதிரி செய்யும் போது ஆட்டோமேட்டிக்கா உங்களுக்கே வந்து ஐயோ நம்ம எப்படி இதுல வெளியில வர்றதுன்னு தெரியலையே அப்படிங்கிற ஒரு சிக்கல்ல போய் மாட்டிக்கீங்க. அந்த சிக்கலுக்கு போறதுக்கு முன்னாடி தெரிஞ்சுக்கிறதுக்கான சக்தி எல்லா பொண்ணுகளுக்கும் இருக்கு. அந்த கிளாஸை மட்டும் கொஞ்சம் ஓபன் பண்ணி வைங்கன்னு சொல்றேன். After reaching over 30,000 girls, we realized through an external evaluation that there is a need to educate and build the capacity of the parents, especially the mothers, relatives, and the close community of these adolescent girls.
In these 18 months, we were able to reach a whole lot of village communities and get them properly oriented in more than 200 selected villages of Kanchipuram, Chengalpet and Thiruvannamalai districts. பெண்களின் அனைத்து உரிமைகளும் மனித உரிமைகள். பெண்கள் பாலியல் ரீதியாக பல கோணங்களில் பாதிக்கப்படுகிறார்கள். குறிப்பாக பிறந்த குழந்தை முதல் 60 வயது கிழவி வரை உடல் ரீதியாக. We kept continuing support to the adolescent girls through a round-the-clock helpline center where counseling was available at their need. The trained staff team also played the role of counseling at their doorsteps. இருந்தாலும் நாம் ஒவ்வொருவருமே புரிந்து கொள்ள வேண்டிய அவசியம் இருக்கிறது. இதனுடைய தொடர்பாக எப்ப நம்ம ஒரு உரிமையை எதிர்பார்க்கிறோமோ அப்ப நமக்கு சட்ட கடப்பாடுகள் உண்டு. நீங்க அந்த கடப்பாடுகளை செஞ்சீங்கன்னா தான் உங்களுக்கு அந்த சட்டத்தினுடைய உரிமை கிடைக்கும். வளரும் பெண்கள் எப்படி பாதுகாப்பா இருக்கணும், தன்னைத்தானே அவங்க எப்படி பாதுகாத்துக்கணும் அப்படின்றத பத்தி அதெல்லாம் வேலை. The lockdown had made the adolescent girls more vulnerable to sexual harassment and gender-based violences, and it is found in the review that our orientation have helped them from succumbing to such violences. இப்போ சமம் இங்க தெரிஞ்சுக்கிட்டேன். உடல் ரீதியாவே எந்த பிரச்சனையா இருந்தாலும் மன ரீதியாவே எந்த பிரச்சனையா இருந்தாலும் இங்க அதை ஃபேஸ் பண்ணா நீங்க தெரிஞ்சுக்கிட்டேன். With the intention of expanding support base, we reached out to other stakeholders such as health workers including doctors, lawyers, legal activists, media personnel, especially women media people, and of course the teachers who are traveling along with us in this ambitious journey since 2016. அன்புடன் வரவேற்கின்றேன். எம்எல்ஏ பாத்தீங்கன்னா 14.36, எண்ணிக்கையில பாத்தீங்கன்னா ஒரு 39 பேர் தான் எம்எல்ஏவா இருக்காங்க. Guide has made a detailed illustrated teaching material for making the sessions for girls more attractive, and posters, street theatre skits and songs were also included to educate the public. பட வேண்டும் என்பது பற்றியும் பெற்றோர்கள், கிராம பெரியோர்கள், பெண்கள் உணர்ந்திருக்கிறாங்க. கிராம பஞ்சாயத்து தலைவர்களும் இதில் கலந்து கொண்டிருக்கிறார்கள். COVID-19 and the resultant lockdown did create a setback to our work as we had to restrict our movements. But thanks to the digital innovations and the virtual connectivity that made it possible to stay connected even all through the pandemic. தலித் பெண்கள் மத்தியில பணி செய்யறோம். அவர்களுக்கு ஏற்படக்கூடிய பிரச்சனைகளை எடுத்து செயல்படக்கூடிய பணியில இருக்கிறோம். அதாவது மாதர் சங்கங்கள் அமைத்து எல்லா கிராமங்களிலும் ஏற்படக்கூடிய சின்ன சின்ன பிரச்சனைகளை சங்கத்தின் மூலமா தீர்த்து வைப்போம். In the process, we have also noted that there is a need to improve the laws, rules, policies, schemes and guidelines to suit such changing conditions. As a step forward, we hope to lobby with the state and the union governments towards bringing in such legislative changes. In the recent days, we have also started orienting the girls on sexual and reproductive health rights. We do hope that we find support in future to continue with the intervention and see that every adolescent girl of the disadvantaged background has a life of gender equality and violence-free world. பாலியல் வன்முறைகளை தடுப்போம். குடும்ப வன்முறைகளை தடுப்போம். குடும்பத்தில் மாற்றத்தை கொண்டு வருவோம். பணிபுரியும் இடத்தில் மாற்றத்தை கொண்டு வருவோம். யாருக்கும் பயப்பட மாட்டோம். நிமிர்ந்து நடப்போம். நேராக பார்ப்போம். அஞ்சாமல் இருப்போம். வாழ்க பெண்ணுரிமை.